Endilla maincóttu no táiyo táiloi, izi bizi murár bútore ó bogolor báiyain, izi bizir murár bútore sair uggúa fua félai, uggúa maiyafua félaiyóre, tiañ foicá gúna táloiyóre giyói de. Assalamu alaikum. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kissú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Añárar Ruáingare Mog militari diníçai miliyóre ek dhoilla gorí jenosaid gorédde thaimor mazé añárar Ruáingare Ruáingaye yó boóut dhoilla bodhoilla rasta loiyóre zulúm gorér. Yían aijja onorár muúntun tulí dóriyoum. Añárar uggúa bóin ei Bútidhongottún héndilla jenosaid háiyóre maiyafuar zamai yó mori giyói. E sairgúa dóri fua loiyóre, híntun Bútidhongottún Mogottún lacén loiyóre Bangladecór íkka yátoba ze honó cef zagar mazé nizor jan basabólla aiyédde thaimor mazé kessú Ruáingar hórof maincé foñtór mazé dóri dhahañti goríre kessú thiañ accíl dé, thiañgún ó loi félaiyé. Loi baade yó 5 lak, 6 lak, 7 lak, kessú hom 7 lak thiañ accíl dé, hé thiañ hín loi félai. Aró 20 lak thiañ maiggé, e maiyafua biyarimma, ar fuainnúno hondilla biyarimma ógiyoi goi, zore bizi roide fuai hodún duk hoctho faiyé. Eén thaimor mazé zodde añár Ruáinga koumor bútottu kessú hórof maincé e maiyafuattú dhahañti gorí faijjé héen hoilé mor báiyain, yían ocántir hotá noó, bicí córmor hotá. Duniyar muúntun e hotá iín tulí dóitto dé kúb bicí córm laga foredé hotá. Tóbou hotá iín onorár muúntun kiyólla tulí dórir héen hoilé, aññí ezzon Ruáinga, one ezzon Ruáinga de tálla, añárar Ruáingar bútore ki hondilla mamala ókkol uçí aiyédde, yían aijja onorár muúntu aññí tulí dóriyoum. Onoráre aññí bídiyo kilip dahái, uggúa báiyor hañsé foóñiccé goi maiyafua. Tóile bái báiye ekkán bídiyo gorí fúra koumor muúntun ekkán dil cóñço gorí tulí diyé, aññí onoráre bídiyo kilip odiyo hísabe fúnaiyum, aññí fotó hísab dahái, kiyólla héen hoilé eçé uggúa fua de asé, e lenda asé, gura fua, fua híba eçé de asé, sosiyal midiyar mazé eçé lenda funda fotó híla dahái no fari hísabe aññí onoráre bídiyo no daháir, odiyo hísabe onorá fúno, ei fotó dekíba, onorá fotó dekíba, onorá ei bídiyo kilip ekkán gorí fúni só mor báiyain. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 20 tarík, 6 mac, 2024. Ruáingar e hálot. Ruáingar e hálot. Hás gorí aññí bogolir manúic ólore e hotágan hoibálla saiyum. Onorá ei maiyafuainnúnottún e gura ekkiníccára baiccá ibá, baiccá gura fua ibá, théng-thung hondilla óiye onorá soón, e gura fua ibá, aziya gura fua ibá, alá noiyór hondilla óiye onorá soón. Bogolir manúic zará asón, onorá e maiyafua siyára aññí no tulir, uggúa maa de, maa yó, bóin yó, maa zato, onorá théng soón sai, théng yián nelo, fuñs golot diyan nelo. Onorá soón sai, onorá théng soón sai, endilla maincóttu no táiyo táiloi, izi bizi murár bútore ó bogolir báiyain, izi bizir murár bútore sair uggúa fua félai, uggúa maiyafua félaiyóre, thiañ foicá gúna táloiyóre giyói de, tuáñráttu ki Allar dhor nái? Ar tuáñra loiyóre, tuáñráttu no de thiañ ún loi féler. Hás gorí sára pitibir Ruáinga musolman Arkanor zobinor hálot endilla niya. Onorá ei izi bizi zol fári maiyafua ibá aziya hoddúr foóñiccé de onoráre no hoóir. Nizor musolman hísabe, musolman hásiyot hísabe zaga borabor foóñiccé goi. Onorá dua goríban, endilla házar házar maiyafuaindóre musolmane nijjaton aró bec gorédde, 6-7 lak thiañ, yárfor aró 25 lak thiañ dine faredde yíanolla bóli. Tuáñra keéngoríyoré aziya izi bizi murár bútore 6-7 din foijjonto uáicca tiraicca félai eri gila goi. Aññí hás gorí Bangladecór maincólla onorá dua goríban, Bangladecór sórkarolla dua goríban. Yíanottún onorá buzí loiban, Bangladecór sórkarolla, Bangladecór BDR olla, fulicolla, Bangladecór manoniyo fodánmontiri Cék Hasinalla onorá beci beci dua goríban. Rahám dila asóle, asóle rahám dila. Ar Ruáinga koume endilla berhámoti aziya far on fuaibar matát soón onorá. Roide furi zore bizi aziya nizor ekkán musolman asé de zagat mazé estanot foóñiccé de, maa uá sairgúa fua loiyóre théng-thung onorá soón sai bazi ól. Ar tuáñra bogolir manúic ól, onorá basi faribá né? Allar dórattú no basi no faribá. Ar thiañ te raái no faribá, thiañ zuún loiyó untú raái no faribá onorá. Étolla aññí sára pitibir neta zetó dhoilla faáñti asó, beggúnor hañsé onurót yián óibo de, añárattún ki gorá forer ehón? Añárar hálot hondilla óibo de, añárar maa bóinor hálot, rasta gáñçe mora. Onorá Musolman óile ibár karguzari onorá no dir de, hátikka bifot óibo bóli aññí no dir. Rasta gáñthor mora hondilla de. Ar onorá musolman óibo golir manúic, cámilar maincé onnánka onorá cúru goijjón. Dhahatika cúru goijjón, onorá meérbani félai don. Ar zedún lidar ókkol asé, Arkanor zobinolla onorá ham gorón. Zalem terrorist Mogúnore añárattún dec yíanottú cáça foribó, añáráre Bormattún baró Moge nizattún zulum gorédde bazi ól. Hás gorí iín óilde Naikkán dóngor, Naikkán dóngor manúic. Añárar fukkulor Naikkán dóngor manúic, buijjó niya? E Naikkán dóngor manúic. Allah taala bekkúnore, e fuain únore háyat daraz gorí, dat báñga Mogor juab di, fuain ún ettin ettin boro óiyore, zalem ókkolore dat báñga juab dibolla Allah monzur gorouk. Hás gorí lidar ókkol onorá, e gura gura baiccá únore saiyóre onorá ki goríban? Arkanolla ki gorá foredde onorá goríban bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam warahmatullah wabarakatuhu. Mor báiyain, onorá acá gorí de fúni faijjó. Tóile iíne Moge zulum gorér, militari zulum gorér, hénkoi añára fura duniyare bisar di farir. E bóinnoré fotór mazé zetará dhahañthi goijjé, etarár bisar haré diyum, hone goríbo? Eén óile añára onoráttun bisar diya foredde, e bisar yián Allar hañsé. Kiyá? Añára e zetará dhahañthi goijjé, hétararé honó zai ehón tuai dóri giyói no faijjum. Hétararé hoçé tuaiba? E bóinno hon zagar mazé foóñiccé goi de híano báiye, azadi báfe no hoóde kiyólla héen hoilé bóinnar uore aró dhoilla gorí zulum aibó. Héen hoiyóre bái báiye hoitó no sar, yiánolla becá beci cúkuriya. Baade e bóinnar kissú intarviu loiyóre kissú hotá bái báiye gufon raké diyé de honnún héen hoilé fotór mamela loiyóre. E fotór mamela hondilla de hían añár mukóttu onoráre hoói bóinnar intarviu hísafe no, aró dhoilla bodhoilla héndilla vidiyo ókkol saiyí sosiyal midiyar maiddome zani faijjí de hondilla buli hoilé mor báiyain. Héndilla Butidongottún Mondhúrikka aite ar Bangladec farabólla monca gorí Mondhúri ókkole aite zennán rasta, faári rasta asé, rasta híbar mazé añárar Butidongor, añárar maa boináin baf báiyain héndilla beci aiccé, beci aiccé de hañsá honókiye héndilla monzilor moksús foijjonto foóñsi no fare, házaror mazé 100 héndilla foóñiccé de asé de. Hítara keén óiye héen hoilé fotór mazé añárar femili ókkol, añárar egana guccí ókkol héndilla Butidongottún Mondhúri ókkole faári lain bái faraibar cómot mazé dahá giyé de fotór mazé Ruáingga mora baade kessú nái, ki maiyafuain, ki morotfuain gasór mazé baijjá saibó né, rastar mazé saibó né, hálor hañsat saibó né, sóror hañsat saibó né. Endilla mora baade kessú nái, faáror lainor rasta hínor mazé. Zendilla naki yar age 78-or mazé Ruáingga mora hoói nam di, Mog mora, Mog haçahaçi hoói nam diyóre Ruáingga moijjíl dhálar mukór mazé, zenní Ruáingga baade kessú no accíl, Ruáinggar áñdhi aij foijjonto siñara garí loiyóre kuríle beggún Ruáinggar áñdhi lóppa de endilla ekkán thaim ókkol añáráttu guzori giyé goi. Héndilla thaim ehón añárálla foóñiccé goi de beggún zodi ki ekkán mazé thalaiya no de óileyo Mog mora baade kessú nái. Moge honó zaiyóre de tara uá muúntu zai guli mara no foré, tara zaga tara boóut ki rasta bái áñdhi zar cúr dóri guli mari diyé. Endilla cóte cót añára Ruáingga mora, e fukor faáror mazé, e Butidongor fosímor faár ibár mazé Ruáingga mora baade kessú nái, kissú añárar báiyaindór intarviur mazé, kissú bóinaindór intarviur mazé endilla lot fua giyé. Eén óile hondilla zulum, hondilla zulum gorér, hondilla zulumor mazé asé añár Ruáingga koum. Aññí yiántun ek mac age lóti hoói rakkílam mor báiyain. E Butidongor maincé tháre de Mongdur mazé beci cántir mazé asé, añára zodi ki Mongdur hékule farai faittam buli añára azadi bábe cántit táki faittam héen hoói tará niyot goré. Mongdur mazé zenin asé añárar maa boináin etará tháre de añára zodi ki Butidongor hékule zai faittam buli ékule boóut cánti óito, añára zodi ki héçe zai faittam buli eén hoói. Kintu aijja Mongdur mazé honó cánti nái, Butidongor mazé honó cánti nái. Ek dhoilla bábe Mongdur Butidong Ratidong ek dhoilla bábe zuni sáit tará añárar uore solai zar. Tóile añáráttu buzí lowa foribó de tará net ze tarikor mazé Arkanorttú net bon gorí diyé, eéñtte añáráttu buzí lowa foribó de Mogor áte añára Ruáinggare zulum gorá baade iín furafuri zimmadar militari hókumot. Zodi ke zodi militari hókumot furafuri zimmadar no óito buli Arkanor mazé telifónor network bon gorí donor mani ki? Honó mani lot fa no za de yíanolla buli fura duniyaye zani faijje, añár Ruáingga koume zani faijje de, añáráre zunisáit gorédde hontará kiyólla zunisáit gorédde yían no zaníleyo, añáráre zunisáit gorá baade Bormar hókumote. Zeén niki añárar Ruáingga zinnín ítara górbari gorí gorí Arkanor bútore accíl, iínoré begór betor gorí felon. Zeén niki aññí giyói de háillar bídiyor mazé onoráre hoilám, hañr farar manúic kessú lizaiyóre, Feramfuror uzu loi giyé goi. Toi Nolboinnar manúic códun Cidda farar uzu aái zargói. Endilla manúic jan basaibólla hoiyóre hone hoçé zargói, hone hoikká zargói, iín isab nái. Har maa hoçé, har baf hoçé, iínor isab nái. Tóile zennín Feramfuror mazé manúic lizaiyóre manúic foóñiccé goi, manúic iínoré ekkán eskulor mazé raikké, tará óde óde farattú tulí talíre hána zaá fa taá taráre ek dinor mazé ek hottá fare, dui dinor mazé ek hottá fare endilla der. Kintu honíkkar tákar thikána, hánar thikána nái, hotúnor mazé mori zaibói yián zanor héfazotor nái. Kiyá? Héçe honó cánti bafe boóut ikká de héndilla noó mor báiyain. Ehón zennín hétara eskulor mazé asé, tará tó aró dhor bicí óiye de, beggún 200, 300, 400 manúic ekkánor mazé thalaiya zettór mazé. Zodi ke oinno héndilla januar ókkole héndilla, kafer ókkole zodi ke, kaferoró januar hoódde mor báiyain, tará aiyóre ottú hámela gorí zodi ke Mog bagiré marer hénko zodi ke ódde maijjé hénkoile ek mairor mazé cót cót añár Ruáingga koum mori zaibói. Yiánolla bóli tará bicí dhor zahér gorér, hás gorí añárar international levelor mazé añárar Ruáingga ze báiyain ham gorér, elómdar ókkol, onoráttu yar age onorá héndilla nozor nodileyó, onoráttu hámaka nozor doon sai mamela yiánor mazé. Zennín Bútidongor mazé háli gorí thalai félaiyé, kintu tará ódde eredi rakkíl, kintu ódde manúic zai zaiyóre mori zargói de onorár muúntu añára bar bar tulí aní dir. Toi kintu thalottú, thalottú uwácca mori zargói, thalottú neelile guli mari mari féler, doñlo haçi mari féler. Thaikka thaikka, gase gase thaikka thaikka mora. Faáror mazé gase gase taki taki erer mari mari. Eén óile añár Ruáingga koumoré híin héikka mari félaiyé, ehón mazé, Mondhúr mazé ziín asé, iín tó honó basi faribó de yián luúma dahá nozar. Kiyá, iyóntu zai híyot, híyontu zai uót, hotúnor mazé ziyóntu zikká loribó loró mori zagói. 100or mazé 20 zon, 50, 30 zon óle more. Toi engori mori, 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 añár Ruáingga koum zennín táibo, zeilla niki yiántun ei 10-20 din age Thuime Nainge hoóil. Arkanor mazé zennín musúlman asé, musúlman híin ódde ódde laráittu basi zaá basi táke, taráre añára ódde 10 zonoré zendilla insáf mozin añára, nationality decóitta bana foré, héndilla añára banai loi zaiyum. Hondilla hoiyé dé, zennín basi tákile añára social media mazé ze báiyain añára duniyair hóbor ókkol sair, Arkanor hál haliyot sair, zahér gorír. Añárar hálote añára Arkanor situation motabek dekídde, ekzonó tará basi táite nodibó, tákileyó ondilla burá turá, ledher fedher, maiyafuain táifuain asé dé, endilla kessú táile táit fare dé. Muúmikká 5 bosór baade larái gorí faribó dé, muúmikká 5 bosór baade hók magi faribó dé, endilla fuainor don tará basai norakíbo. Tóile zendilla niki Hawar bilottú no, Hawar bilottú no endilla larái goríbolla hoiyóre tuáñra burá manúic ókkol, Feramfuror ikká, Abu Jabbaror ikká zoogói, añára tó hoccá manúic iín lager héen goi, 200-300 fuain híkkattún dóri dóri eri garí bóri bóri loi giyé goi. Loi giyé dé iín hoçé loi giyé ódde hóbor nái. Eén óile tará iín ki larái goríbolla loi zadde niki? Mor báiyain no, tará larái goríbolla loi zadde no, bolke etaráre iín mari félabolla loi zadde. Taráttu zetómma larái saf fori zagói, ekdin iyót, ekdin uót, endilla zaga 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 larái gorá foré, tarár áta endilla laráir math ókkol gorába, tákibolla thambu ókkol gorába, uwácca tiricca, nize baze héndilla bol gorí nofaillé, dhác gorí guli mari de féle. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, hás gorí añárar decór bútore ar decór baáre duniyar kuna kuna zeçé zeçé añár Ruáingga koum así, añára beggúne Allar hañsé át tuli munajator mazé dua goríyum. Allaye zeén niki añár Ruáingga koum zeéndilla Arkanor bútore asé, tarár zanor héfazot gorouk. Ar tarár rizikore farot gorí douk, Allaye ze honó zagat tarár rizikore milouk. Hána loranir ehón beci tonkisor mazé beci duk. Ére accíl híine lorasora gorí hái no faille ítara háibo hóntu faibo hoçé? Ya 810 farar manúic beggún Faramfure zai foóñse goi. Faramfure ettún sakkán farar, 600-800 gór, íine ki tarár, 500-600 gór asé dé eri. Íine ki tarár bosór thiañ fali faribó né? Tarár héçe bát hána goliyo no farer. Taráttu mundúttu mal haçai aní eri háiyo no farer. Eén óile tará goríbo dé ki? Acá gorí dé mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, hás gorí Allar loi eri añára Ruáingga musolman zetará taalukot hámic kom táki, añára Allar hañsé hámic kom bisar diyum, Allaré hámic kom busáiyum. Allah añárar bisar gán niki hárattú hára gorí di. Acá gorí de mor báiyain onoráre aijja añí kessú hotá buzái faijjí, hás gorí añár video gán eddúr fura dir. Video fura foijjonto saiyó de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.